Rhowch yn ymweld Liechtenstein a tîm Cymru! Pnawn da a chroeso yma i Rodni Parade Casnewydd. Mae'r ffenest Ryngwladol yn parhau. Gêm gyfeillgar rhwng Cymru D23 a Liechtenstein D23. A fel gyda'r tîm cyntaf neithwr yn erbyn De Corea, paratoi ar gyfer gêm ragbrofol bwysig yn un o'r gwledydd Baltic yw'r nod heddi. Diwrnod wedi dîm Rob Page wynebu Latvia, bydd tîm D23 Matty Jones yn herio Lithuania dros y ffin dydd Mawrth nesaf. Mae Cymru wedi cael dechrau da i'r ymgyrch yn erbyn Denmark yn ei gêm agoriadol nhw mis Mehefin. 2-1 fyna yn erbyn y prif ddetholion oddi cartre. Ac y tîm yn teimlo fel gallen nhw wedi ennill y gêm yn diwedd. Anthemau ddod, Liechtenstein gynta ac yna Cymru. Ac cyn bod chi'n drosi, dim God Save the King yw geiriau anthem Liechtenstein. Please remain standing for the national anthem of Cymru. The red wall, it's over to you. Gweld torf yma i wylio, torf ifanc ar y cyfan. Plant wedi manteisio ar ysgol yn cael Cymru D23 ar gyfer y gêm yma. Ac o ran Cymru, ar y dechrau, Luke Harris nath ddechrau i Fulham yn ebyn Man City dydd Sadwrn diwetha yn un o 5 sy'n cael cap cyntaf i'r tîm D23 pnawn 'ma. Ben Hughes, Harry Leeson, Charlie Crew a Joel Colwell yw'r lleill, a Joel yn dechrau gyda'i frawd Reuben Colwell. Ac o ran Liechtenstein, does dim tîm D23 gyda nhw ar hyn o bryd. Wedi bod Cymru yn gwynebu tîm reit profiadol dan 23.
yr efeilliad Lucas a Noah Graber a Noah Frick wedi gwynebu tîm Dan un ar ugain Cymru 5 mlynedd yn ôl ac wedi cael capiau llawn erbyn hyn. Matty Jones yn hoffi'r ffaith bod nhw yn chwarae yn erbyn tîm profiadol heddi ac yn gweld efo cyfle mewn gêm gyfeillgar i roi profiad i'r chwaraewyr ifanc sydd yn y garfan. Tipyn o'n nhw yn dechrau. Charlie Crew yr ifanca ohonyn nhw, 17 mlwydd oed. Fe oedd capten Dan 17 Cymru haf yma wrth i nhw chwarae yn yr Euros. Yn nod wrth gwrs ar gyfer tîm Cymru Dan 21 yw cyrraedd yr Euros am y tro cyntaf erioed tro yma. Fel o'n i'n gweud, wedi dechrau'r ymgyrch yn dda, ond un gêm sydd wedi mynd tipyn o ffordd i fynd. Braf gweld Luke Harris fydd yn cymryd y gic gyntaf yma. Yn chwarae i'r tîm byth wedi cael cap i Dan un ar ugain fod e wedi bod yng ngharfan llawn Rob Page ar sawl achlysur yn ddiweddar. Tim Marshall fydd y dyfarnwr fydd yn dechrau'r gêm mae'n un nawr. Cawn ni weld os bydd un o'r chwaraewyr ifanc yma yn creu argraff ar Matty Jones digon i allu dechrau yn erbyn Lithuania nos Fawrth. Bevan ar y bêl. Si yn y cefn. Low yn y canol. Wedi bod yn garfan llawn Rob Page hefyd. A capten Luca Hwgl sy'n ar y bêl nawr. Wythiad yn y cefn fyna gan Zund. Ar Joel Cottrell. Enw cyfarwydd Joel Cottrell. Yn rhan o deulu pêl-droed. I gefnder David a Jordan hefyd yn chwaraewyr pêl-droed. Low. Tad hwn yn bêl-droediwr da i Gaerdydd, Slawer Dydd, Josh Low. Cael capiau Cymru Dan un ar ugain. Joe Low erbyn hyn. Chwarae Wycombe Wanderers. Hwyl. Pas mlaen ti at Joel Colwell. Reuben Colwell. Cymru'n trio lawr yr asgell be yma. Reuben Colwell yn tynnu'n yn ôl. Hanner cyfle cyntaf dod i Gymru. Ddim yn gallu cael y bêl i'r cwrt. Bevan. Lledydd i at Congreve. Ar ôl asgellwr. Crew. Fel o'n i'n gweld gyda'r tîm Dan 17 yma, yn trio rheoli y chwarae o'r canol. Tipyn o feddwl amdano fe. Yn y garfan. A mae yna drosedd a cic rydd fach i Gymru. A'r gwir mawr o'r cefn, Low a Bevan a Hwyl yn dod mlaen i aros am y wasanaeth. Congreve fydd â hi, i'n meddwl. Yn mynd yn fyr mai. Harris yn ôl. Harris yn trio ennill y bêl oddi wrth Zund. Zund allon pen o wall llachar. Hawdd gweld fe i Liechtenstein. Low. Colwell yn ôl at Bevan. At Harris. Harris at Crew. Cottrell. A Crew Cymru'n hapus i gadw meddiant yn y munudau agoriadol. Tackle gryf yna gan Lucas Graber, y capten i Liechtenstein. Sgoriodd Lucas Graber yn erbyn Cymru 5 mlynedd yn ôl. Yn erbyn y tîm Dan yn yr ugain yma. Fe hyn mae'n 2 ar 20.
Mae'n cael 6 cap. Chwarae mas yn Sbaen gyda Malaga City. Nid y Malaga yna. Lucas Graba. Ar tafliad. Beck. Yn colli meddiant. Harris. Yn ôl at Bevan. Eto, fel ni am weld trwy gydol y gêm, mae'n rhaid meddiant gyda Cymru. Joel Colwell yn troi. Congreve sydd fas iddo fe. Congreve yn eto yn trio mynheibio i Lucas Graba. Tro yma tafiad i Gymru wi. Ond am i hwnna drosedd. Lucas Graba yn cael bach o amser anodd. Lawr yr asgell chwith yna i Gymru. Congreve a Joel Cottrell yn aros i gymryd y gic. Congreve sydd â hi unwaith eto. At y posib pella, ond os ben pawb a ni am ddod nôl am cic rydd yn y cwrt i Liechtenstein. Rydd am y drosedd. Ran Cymru ar ôl i ni wynebu Lithuania. Yn gêm arall oedd i cartre ebyn Gweriniaeth Czech. Maen nhw'n chwarae yn y bencampwriaeth Euros dros y haf. Yn un grŵp a Lloegr nath ennill y twrnament yn 2023 yn Romania a Georgia. Y Gwadir Ia yw'r 5 tîm yn y grŵp. Wythau wedi cyrraedd gemau gyfle i trio cyrraedd yr Euros diwetha, felly grŵp anodd i Gymru. Wedi dechrau yn weddol. Harris. Mati dod yn sicr yn balch o weld gwynebau fel Luke Harris yn rhan o'r garfan ar y degau. A cam sefyll fyna. Lluna Llymeran yn gyflym. Liechtenstein ddim yn cystadlu ar gyfer lle yn bencampwriaeth dan un yr 20 UEFA yn Slovacia yn 2025. Nhw'n cymryd hoi fach o 2 flynedd yn gobeithio bod nôl ar gyfer ymgyrch Euros 2027, ond y rheswm am beidio cael tîm dan un yr 20 i Liechtenstein yw bod gymaint o'i carfan un ar 20 nhw'n cael galwadau i'r tîm cyntaf. Nhw'n wlad mor fach. Yr un faint o boblogaeth a Bai Colwyn sy'n byw yn y wlad. Maen nhw wedi atgyfodi tîm dan 45 sydd ddim wedi bodoli ers 3 blwyddyn nawr. Bevan. Cyfforddio bach y drwm yna'n gadael i Zund roedd i allan am dafliad. Low. A draws ca. Criw. Oedd Criw yn rhan o'r garfan yn ebyn Denmark, a mae'n drosedd yna gan Criw. Ddim teithio i Denmark, ond hyfforddi gyda'r tîm dan un yr 20. Parhau yn y garfan ac yn cael ei gêm gyntaf e heddi. A trosedd gyntaf efo'n fan hyn hefyd. Chwaraewr Liechtenstein yn tasgu lan. Noah Graba at Lucas i efaill. Lucas yn rheoli. Zwn sydd fas iddo fe. Mas o'r gornel. A llwyddo gael croesed i fewn. Bevan. Cottrell yn clirio. Ddim yn mynd yn bell iawn. Mae'r cyfle dal yn o'i Graba. A Cymru'n gwthio lan digon cyflym.
Tyrad i Liechtenstein. Deall Liam Krantz. Zund. Nôl at Lucas Garber. Noah Frick. Noah Frick. Rhif 9. Ystyn y cefn i Liechtenstein heddi. Frick yn fab i Mario Frick. Prif sgorio'r hanes Liechtenstein. 16 gôl iddo fe. 125 cap. A mae Noah ei hunan yn para'n ymddiffyn heddi. Wedi cael 2 gôl i tîm llawn Liechtenstein hefyd. Sy'n ddigon i roi fe 9 ar restr sgorwyr Liechtenstein. Drosedd fan hyn. A'r Harry Leeson. Aros lawr am chydig, ond mae'n nôl ar ei dra, diolch byth. Ni fydd yna gyfle o'r drosedd yma. Mae'r nifer o cicer rydd mae Cymru wedi cael nawr yn dechrau croni. A fel ni wedi gweld gyda rai cynt, Cottrell a Congreve sy'n aros dros y bêl. Munud wedi mynd. Tro yma Cottrell sydd yn roedd i fewn. A hŵl yno. Yn trio gwyro i teg at gôl. Ond y wasanaeth gan Cottrell yn un da. Cyntaf y fe gymryd ag e crydd. Hŵl yn peri problemau eill llinell gefn i Liechtenstein. Ond dim yn herio Uri yn y gôl. Uri hwn. At Frick. Frick yn hir, di at Beck. Beck yn cwrso. Dim problem i Low yn y cefn. Hŵl. Hŵl, mae hi tipyn yn brofiad yn nhîm Bristol Rovers ar hyn o bryd. Congreve ar croesed i fewn. Graber. Methu mynd heibio i Congreve. Congreve. Cael ei dynnu lawr fyna gan Graber. Waith da gan Congreve. Ys roi gorff o flan. Graber. Dim lot o Lucas Graber yn gallu neud am hynna. Cic-rydd arall i Gymru. Mewn safle peryglu sy'n wyth eto. Ni wedi cael un ergyd gan Hŵl o'r un diwethaf. Ni'n mynd i gallu cael un ar y targed dro hyn. Congreve sydd â hi o'r peniad. Yn cael ei helpu ymlaen teg at y posib pella ac Hŵl oedd yno unwaith eto. Y capten fel magnet yn y cwrt. Ond gôl Liechtenstein dal heb gael i herio. Krantz. Liechtenstein yn trio cyfuno yn y canol. Dyn nhw'n gallu cadw meddiant am hir iawn. Colwell hwn. Rubin Colwell. Y pas ma at i frawd. Joel Colwell. Luke Harris yn y cwrt. Yn trio casglu. Congreve yn oedi. Nawr yn trio ergydio am lawiriad. Oedd y floedd yn dod o'r dorf i ergydio ar y cynnig cyntaf. A'r oedi bach na'n rhoi amser i llinell amddiffyn o Liechtenstein dod yn ôl. Y bloc yn un da. Ond fe angen achos oedd Cymru yn pwyso fyna. Gwaith da gan y brodyr Colwell i greu'r cyfle. Cymru am fynd eto. Unwaith eto, trio torri trwy'r canol. Tro mae'r bas gan Criw tuag at Cottrell. Cottrell yn cael ei giro gan y llinell wen. Allan am gic gol.
Brown clos yma a Rodney Parade. Mae'r hael yn cuddio, ond mae'r tymheredd yn codi. 27 gradd yma. Cottrell yn sodled Bertig at Colwill. Yn gweld y lle lawr restlys gan Leeson. Leeson ar croesiad. Mae Cottrell yno. Mae Congreve yno. Congreve yn casglu. Yn dal yno i Gymru. Cyfle da fyna. Gan Cottrell yn cael ei wasaffu. Bevan. Congreve dar croesiad. Bloc gan Graber. Reuben Colwill. Dod nôl yn ddwfn i gasglu'r bêl. Hwl yn gyrru mlaen. Gallan am dafliad. Leeson fydd yn cymryd. Crew yn ei gadael i. Bevan. Mae'n at Colwill. Colwill. Hanner cyfle i argydio a frawd. Joel Colwill. Nath argydio'n diwedd. Leeson at Reuben Colwill dros i benne. Liechtenstein yn cael problemau yn clirio yn fyna yn y diwedd. Maen nhw'n ffodus achos nhw'n ennill cic rhydd. Cymru'n cael tipyn o feddiant o gwmpas cwrt Liechtenstein, ond tro yna es methu cael yr ergyd. Bel yn hir gan Uri. Cwarter awr wedi mynd. Mae Cymru wedi cael tipyn o feddiant, wedi cael rhyw hanner cyfleoedd. Sgwni os oedd Matty Jones wedi cael rhywbeth i feddwl bod yna chwaraewyr yn mynd i gael cyfle yn ebyn Lithuania. Tacl fawr ar Colwill yn fyna, ond mae fe nôl ar ei drad, mae fe nôl yn casglu, yn trio bwydo Leeson. Leeson, ni gosod i nôl at Cottrell. Congreve. Unwaith eto mae Cymru'n pwyso. Congreve, trio creu lleinan. Congreve! Ar croesiad fewn i'r cwrt bach yn cael ei glirio. Teimlo fe bod Cymru'n dod yn agosach ac yn agosach ar un o bryd. Mater o amser, mae rhaid. Cyn bod ni'n taro rhwyd, yn sicr yn neud i Uri weithio. Crew. A Joel Colwill yn troi. Yn dianc. Ac yn ergydio! Ac am eiliad, o'n i'n meddwl bod Joel Colwill wedi agor ysgorio fyna i Gymru. Heibio mae'n mynd am gic gol, ond am ergyd gan Joel Colwill. Nelly am y gornel ucha. Agos oddi. Crew yn gryf yn y canol. Sicr yn creu argraff. Rheoli pethau. Iste o flan y llinell amddiffynol na. Bevan. Congreve cam i fewn. At Harris, cael blaen trwyd at y bêl. Methu rheoli. Uri yn clirio. Mae Kindle. Helpu ddim mlaen, ond neb yn o'i Liechtenstein. Leeson. Lan at Harris. Y dynnu nôl at Reuben Colwill! Am ergyd gan Colwill. Cael ei wythio mas am gic gornel oedd angen yr arbediad ar Tim Uri. Ond y cyfle gorau hyd yn hyn. Joel Colwill gynne yn mynd am y gornel ucha. Reuben Colwill yn cael ei giro gan y golwr yn mynd i'r gornel isa.
Mae teulu Colwyn yn falch iawn. Pnawn yma, byddwn ni'n meddwl. Un o'r cyn y cyfleoedd yna. Cic gornel i Gymru. Yn i'r cwrt bach, mae Uri'n dod amdani. Ddim yn gallu dod ni'n bell. A falle Cottrell yn gweld bod y golwr mewn problemau. Yn rhithro na braidd. Mae'n bach rhy excited. Uri, y golwr ddim yn argyhoeddi o gwbl yn fyna. Uri yn un o 3 yn y dechrau heddi sy'n chwarae i Fadwt. Prif dîm Liechtenstein. Par yn yr ail hain yn Swistir. Bob un o dîmau Liechtenstein yn chwarae yng Nghynghreiriau Swistir. Wrth i Charlie Crew fynd am y gornel yn fyna. Tipyn o gemau'n dod lan gyda ni ar sgorio. Nid yn unig gêm Ryngwladol Bala yn erbyn Queen's Park yn Cwpan Alban fori. A wedi llun gêm fawr Cymru yn erbyn Latvia. Gêm dyngedfennol Europage falle. Ac yna y gêm ragbrofol i Cymru Dani yn yr hugen. Fel o'n i'n gweud, yn erbyn Lithuania, nos Fawrth. Neu prynhawn dim Mawrth. Y gêm y Dani yn yr hugen ma'n dechrau'n gynnar. Matty Jones yn sicr eisiau camu mlaen ar ôl y pwynt gwerthon na allan yn Faile yn Denmark. Gyda buddigoliaeth allan yn Lithuania. Crew. Ond Bevan. Congreve. Congreve y cur oedd un, a wedyn i Zund yn dod nôl i achub Liechtenstein. Angen cymorth ar Graber. Mae Congreve wedi bod yn rhoi amser caled iddo fe. So gydol yn hanner cyntaf yma hyd yn hyn. Tua hanner ffordd trwy hanner cyntaf. Ac gan bod ni hanner ffordd trwy'r hanner cyntaf. A mae'r bel allan. Fel o'n i'n gweud, mae mor boeth yma, dyw'r haul ddim allan, ond mor glos, ni yn cael toriad ar gyfer dŵr. Cyfle i Matty Jones roi chydig bach o doethineb i'w chwaraewyr hefyd. Yn sicr yn cael tipyn o meddiant, a fi'n siŵr bydde Matty Jones yn eisiau gweld mwy o gyfleon. Eisiau gweld nhw'n torri lawr y llinell amddiffynol na gan Liechtenstein. Wedi dal i dir hyd yn hyn. A ni'n gweud Liechtenstein gwlad fach yw i. Balch o weld chwaraewyr bach yn fwy profiadol yn fan hyn i'n rhoi her i dîm Matty Jones. Fe eisiau rhoi llwybr i'r tîm cyntaf, i'r chwaraewyr yma. Un cam heddi i chwaraewyr fel Joel Colwell, fel Charlie Crew. Liechtenstein yn rhoi'r cyfle i'r chwaraewyr yma. Gan bod na ddim tîm Dani ar hugen gyda nhw. Mae hwn yn gweithio tipyn bach fel tîm B. Liechtenstein. Ni gym diwetha nhw yn erbyn Sweden. Dan 20, gollen nhw o bedeb i ddim. Ond na chwaraewyr na, oedden ni 30. Mae'n gweithio fel rhyw ail dîm, y tîm cyntaf. Mae'n wlad mor fach, mae tua'r un maint. A ardal cyngor Casnewydd, lle ni heddi. Sy'n rhoi bach o syniad o maint o wlad i chi. A fel o'n i'n gweud, poblogaeth tua'r un peth o Bai Colwyn sy'n newydd gael dyrchafiad i uwch gyngor Cymru tymor yma.
Ni nôl ar y ca. Nôl y chwarae. Wedi cael ein dŵr. Harris yn ôl at Crew. Diffyg cyfathrebu fyna. Crew yn pasio trwy'r bwlch. Joel Colwell a Luca Hwl. Yn agor gwagle iddo fe. Tafod man at Beck. Nawr mae'n le i Bevan. Gario Congreve. Fe sydd wedi bod yn neud yr rhedeg lawr y chwyth yma. Ddim yn gweld y cyfle tro fynd. Joe Low. At Leeson. Hwl. Bevan. Rhywun Colwell. Colwell. Y newid cyfeiriad y Bert. Tackle hwyr fyna arno fe. Ond i parhau i chwarae Leeson ar croesiad. Joel Colwell ar peniad. Cael ei fficio ymlaen i'r gornel mae'n neud. Congreve sy'n casglu. Congreve yn ddeto'n trio giro Graber. Fewn i'r canol. Uri. Nid yma tro cynta. Dim yn argyhoeddi'n casglu. Ffodus ydw fe. Harris tyma bach yn rhy bell o'r bel i allu manteisio. Congreve. Nôl at Bevan. Jolo. Yn mynd yn hir, yn gweld rhediad gan Congreve. Mae dros ben Congreve, Lucas Graber yn dal i dir fyna. Sy'n dynyddo i gorffi atal y rhediad yna gan Congreve. Mi fydd hi'n dicrydd i Liechtenstein. Congreve yn rwystredig fyna falle. No Graber. Di cwmpa nôl yn ddwfn i gael y bel. Colwell yn ei ddilyn e, ond mae Graber yn llwyddo gael y bel yn hir. Cymru goffo dechrau o'r cefn. Joel Cottrell. Bevan, pwysau'n dod gan Beck. Gwaith da gan Bevan. Ac y twyllo Zund. Low. Joel Colwell. Reuben Colwell. Tackle hwyr. Nid yma tro cynta. Ar Colwell. Reuben Colwell hynny yw. Cael tipyn o sylw gan am ddiffyn. Liechtenstein. Noah Graber. Un o'r efeilliad. Un arall oedd y chwarae yn erbyn Cymru yn Nantborth yn 2018 yn erbyn y tîm Dani'n Rigen ifanc o'n o brynu. Fe wedi cael un cap i'w wlad. Cic rydd i Gymru. Cottrell a Congreve dros y bel. Sawl gwaith mae hyn wedi digwydd yn y hanner gynta. Sawl gwaith mae'r cyfle wedi cael ei wastraffu. Congreve. Fewn at Harris. Mae dal yno, ac mae fewn gan Joe Low. Y golwr mewn problemau unwaith eto, Uri. Harris yn ei giro fe, ac i gasglu Brewson. Joe Low. Ail gap i'r tîm Dani'n Rigen, ail gol. Di sgorio yn erbyn yr Alban yn unig ymddangosiad arall. Tro yma, mae fe'n sgorio mewn gêm gyfeillgar arall yn erbyn Liechtenstein. Mae fe'n sgorio tipyn i Wickham yn barod tymor yma. Am ddiffyn o'r yw ie. Ond mae'n un sy'n licio canfod cefn y rwyd. Just yn aros yn y lle iawn fyna, ar y posti pella. Yn aros am y bel i gwmpa iddo fe. A mae hynna'n gol i setlo nerfe. Dim gyfeillgar yw i, ond bydde
y tîm yma eisiau creu argraff gyda gym gystadleuol yn dod lan. Mae'r gol na nawr, jyst y galluog yn nhw'n bod bach fwy hyderus wrth gamu mlaen. Rwbyn Colwyl. Mlaen at Harris. Harris yn twyllo, Harris yn gydio! At y gornel. A Uri. Wel, wrth gael yr gydio'n teg ato fe. Ond fe yn gallu arbed. Arbediad da gan Uri. Mae wedi gadw fe gael giro gan Harris. Gyda'r croesiad yna gynnau. Tro yma yn llawio ergyd Harris allan am gic gornel. O'r darn ei gosod, mae'r goliau wedi dod hyd yn hyn a Hwl yn penio draws gig y gol yma. Hwl wedi cael sawl cyfle. Honna y trydedd yn y cwrt. Mae'r amddiffynwyr sy'n cael y gorau ohoni o ran Cymru falle. Siawns bod hynna achos bod y darnau gosod yn peri problemau i Liechtenstein. Fwy nag unrhyw beth arall. Graber i canol at Elias Jäger. Hwl, oddi ar ei brest. A Crew yn ôl at Low, greu dyma bach o le. Dyma bach o amser. Liechtenstein yn glynu at ei gilydd yn y canol. A Colwyl ar sodliad. Ond dim rhediad gan Harris na Cottrell. Graber. Graber yn curo Leeson. Ond yn diwedd yn rhedeg mewn i wal Luca Hwl. Cic ryd i Gymru. Protestiadau gan chwaraewyr Liechtenstein. Cerdyn Melin. Severin Schlegel, meddwl gath i. Reiboeth i Liechtenstein. Ac o'r safle ma, dath y gol. Congreve ar gic. Harris yn curo Uri a Joe Low wrth y posti pella. Maen nhw'n ôl ni safleoedd yn barod am yr un peth eto. Congreve, tro ma Hwl sy'n trio curo Uri. Allan am gic gornel. Y peniad gan yr amddiffynwr. Unwaith eto, Uri'n dod mas amdani a methu a dyrnu. Mae hwnna'n wendid mawr yn Liechtenstein. Y gic fewn i'r cwrt bach. Y gic gol fydd yn dod ohoni. Uri y golwr yn hapus i gymryd amser. Yr amser mae'n cymryd cic i gol, dwi ddim dan warchau. Crew. Am gymeriad bach fyna, ond yn llwyddo i achub unan. Hwl. Gweld rhediad Congreve yn mynd am y bel hir letraws tuag at Graber a Congreve. Cryf i Liechtenstein.
Ond un o'r resymau oedd Cymru eisiau trefnu'r gêm yma yn benodol oedd achos bod Liechtenstein a phroffil reit tebyg i Lithuania o ran y ffordd maen nhw'n chwarae. Felly, be ni wedi gweld hyd yn hyn, hapus i roi'r meddiant i Gymru. Gallu bod yn anodd torri lawr ar adegau. Os ydy golwr nhw'n llawn camgymeriadau fel Cymru. Wedyn ni gallu ni edrych ymlaen at y gêm yna nos Fawrth. Rhywun Colwell. Yn lledu at Congreve, mae yna le iddo fe rhedeg nawr achos mae Graber allan o'i safle. Dim camgymeriad gan Uri fyna. Harris oedd yno. Yn pwyso. Cymru'n manteisio. Pan mae yna le. Lawr y chwith. Belin o'n gyrchol gan Liechtenstein. Ddim yn taro'r nod. Beck di gael ei ynysu. Crew yn gryfach na Beck. Mae'n at Cottrell. Congreve tu fas iddo fe. Congreve. Cottrell di byrrau rediad. Ond mae Congreve mynd mewn i'r cwrt. Dal i fynd, mae Congreve. Os na ergyd, os na bas. Dyma hi. Na wyriad allan am gic gornel. Oedd ar y croesiad na gan Harry Leeson. Leeson un arall o'r rai sy'n cael capiau cynta yn y gêm yma. Ben Hughes y golwr yn un, dwi heb gael dim i wneud. Math gwahanol i her i Ben Hughes, canolbwyntio ar gêm sydd ddim yn cael ei chwarae o gwmpas i gwrtau. Graber yn rhoi allan am gic gornel arall. Cyfle arall i Congreve rhoi gwasanaeth. Mae'n 4 o chreuwyr Cymru sydd yn y cwrt yn aros. Am y gic yma. Mae 3 o nhw'n cefnwyr canol. Harris yr unig ymosodwr. Neu chreuwyr canol cael yna cwrt yn aros am hwnna. Gyda nhw Cottrell ar ddau, Colwell yn stelcian tu allan i'r cwrt. Yn barod am y brwsion. Ni yn 10 munud ola yn hanner cynta. A wneud Bevan ddigeilio hon allan. Rhaid bach o waith i Ben Hughes wneud i ddosbarthu'r bel yna. Crew. Hwnna oedd cyfleoedd cynta Ben Hughes o bosib. Ddim dawel hyd yn hyn iddo fe. Bevan, nôl at Low. Hwyl yn hanner Liechtenstein. Yn rediad gan Luke Harris, ond nath y bas ddim dod. Low at Bevan. Bevan. Cario trwy'r canol. Leeson. Cyffordd bach y drwm. Mae dal y meddiant Leeson. Schlegel yn ei dwyni. Mae Cymru'n dal i ddod. Rhywun Colwell yn troi. Yn lledu. Leeson at Joel Colwell. Tynnu nôl at ei frawd, Sodiad Bert. Leeson. Dim digon o chwaraewyr gan Gymru yn y cwrt. Tafliad i Liechtenstein. Graber. Yna'n mynd yn galed fewn i Congreve. Lucas Graber yn ymddiheirio. Congreve yn sefyll yn galed. Sodiad Bert gan Colwell.
Fi bron I Cotro gael y bas nôl at ato fe. Bevan at Ben Hughes. Un peth oedd Matty Jones yn disgwyl wrth Liechtenstein oedd gwrth ymosod. Neb gweld nhw'n neud rhyw lawer o hynna. Dim yn llwyddiannus. Dim wedi cael gymaint o'r meddiant. Dyw Liechtenstein heb iddyn nhw gael cyfle I wrth ymosod heibio i'r llinell hanner. Joel Colwell yn ôl at Hwyl. Bevan at Cottrell. Fraber yn camu mlaen. Ond methu cadw'r meddiant. Cottrell. Colwell sy'n casglu. Colwell, ti'n lledu ddi. Ddim yn saff. Neb lan I Liechtenstein I aros am y bêl hir bec. Nawr mae Colwell mlaen. Tuag at Harris. Braf gweld Harris yn cael amser mewn crys Cymru. Chwarae uwch gyngor Lloegr nawr I Fulham. Heb cael cap llawn. Mater amser fi'n siŵr. Balch gweld e'n gwisgo'r crys. Dim os ar ba lefel. Mynd o chwarae nebyn Man City, tîm gorau Ewrop. Isadwn ac o fewn llain o wythnos mae chwarae nebyn tîm dan 23 Liechtenstein. Joel Colwell. Mlaen tuag at Harris. Ac oedd angen y dacl yna. Elias Jäger yn ildio'r gic gornel. Congrif yr arwydd. Nawr mae Bevan yn codi. Ond bydd hi'n gic rydd I Liechtenstein. Jäger. Tuag at Jäger arall. David Jäger. Low. Congrif. Crew. Mlaen at Harris. Harris o bas dda. Tuag at Cottrell. O fi wrth y gol mae'n mynd. Colwell. Congrif y cynnig unan. Colwell yn mynd unan. Harris. Dawnsio trwy chwaraewyr Liechtenstein. Crew. Crew unwaith eto. Ni gael tipyn o'r bêl, Crew bydd yna I wneud llawer i'w hyder e. I orfa fe ar I fyny. O pas da gan Harris tuag at Colwell. Mae lorio yn y cwrt. Yn gofyn am cic o smotyn. Allan mae'n mynd. A dyw'r dyfarnwr ddim yn pwyntio at y smotyn. Wel, am gyfle I Colwell fewn ar gol. A gath ei lorio. Mae'n lan sicr. Y dyfarnwr ddim yn gweud bod hi'n drosedd. Tipyn o godwm I Colwell. Dihangfa I Liechtenstein. Wrth i'n agosau at hanner amser.
Funud ar ôl o'r 45. Low, peniad cryf. Mae Colwell yn casglu, mae Harris yno gyda fe. Mae Colwell yn mynd unan. Oedd angen arbediad. A mi ddath hi gan Tim Murray. Yr ergyd yn syth ato fe. Ond gyda'r hanner mae fe i gael. Lle ddim rhywbeth ddigwydd. Colwell yn cael cyfle ar ôl cyfle. Mae Cymru'n cael cyfle ar ôl cyfle. Syndod. Dim ond gol i ddim ar y blaen, mae Cymru. Fi'n agosau ar hanner, mi fydd yn y gyfle arall yn fan hyn o'r gic gornel. Congreve yn eto sy'n mynd draw i'r Chymru di. Congreve. Mae'n cael ei chleirio. Joel Colwell. A Reuben Colwell. Ar draws ca. That's Congreve. Kindle yn darllen y chwarae. Mi fydd yna 2 funud yn cael ei chwnegu ar ddiwedd yr hanner. Cottrell. Bevan. Teimlo fod Cymru'n hapus gadw meddiant. Dyn nhw am brodio unwaith eto cyn y chwiban i ymestyn mantes cyn yr hanner. Mi gewn nhw cyfle o'r tafliad. Congreve yn gael am y bel ar y posti pella. Bevan. Nawr at Congreve. Os yna groesiad, Zund yn dod i wynebu. Pas trwy'r chwaraewyr tuag at Crew yn cael ei ryngipio gan Noah Frick. Tawel mae Frick wedi bod. Yn disgwyl gweld ewch ar arall y ca fel i dad, Mario. Am y chwarae yn yr Eidal gyda Siena a Verona. Ond falle angen fe yn fyna achos oedd Kindle a Beck ddim yn gallu manteisio ar y meddiant yna. Meddiant prin i Liechtenstein. Os mae'n at Joel Colwell. Joel Colwell tuag at gornel, mae'n ennill cic rydd. Y drosedd yn hwyr yn yr hanner. Cottrell a Congreve yn eto yn mynd draw i edrych ar y bêl. Os yna un gyfle ola i Gymru cael yr ail gol cyn hanner amser. Pimp yn aros yn y cwrt. Congreve nôl â hi at Lisa sy'n agos at y golwr. A'r cyfle'n cael ei wastraffu. Sawl cyfle wedi bod i Gymru. Ond mon un gan Joe Low wedi canfod cefn y rwyd yn amddiffynwr yn rhoi Cymru ar y blaen o gol i ddim yn erbyn Liechtenstein 2-20. Byddwn ni nôl ar ôl yr egwyl ar gyfer yr ail hanner. Dewch yn ôl ato ni prynu. Grassroots football clubs and local authorities across the world, meeting community needs and tackling inequalities. The CFF is also committed to stronger, sustainable and community-focused clubs, whilst also aiming to double the number of women and girls' participation through fit-for-purpose facilities. Find out more by visiting cff.cymru.
year. Find out more by visiting cff.gymraeg. As charity partners of the Red Bull membership, 10 of us Cancer Care, Wales' leading cancer charity, receive £1 for every membership sold this year. FAW staff are also continuing to fundraise for the charity through a series of challenges this year. 10 of us Cancer Care want a future that gives anyone affected by cancer the best access to the treatment and support they need. A future that reduces the impact of cancer, gives people hope and helps them to live their best lives. If you or someone you love has cancer, 10 of us Cancer Care can help. We can offer information, advice and specialist support to everyone affected by cancer. 10 of us Cancer Care are collecting donations here, and we are incredibly appreciative, as always, of the support from around the world. Together stronger. Diolch yn fawr.
Gol i Gymru, i 6. Number 6, Joe Lowe.
So we welcome Liechtenstein and Team Near Goods, Cymru! Substitution of Ben Hughes and a goal in his place in the goal. Ryngwladol D21 Ronnie Hollingshead. Croeso nôl. Un I ddim I Gymru yn fan hyn. Cymru D23 yn erbyn Liechtenstein D23. Yna un newid wedi bod ar yr hanner. Ben Hughes yn y gôl. Wedi blino ar ôl yr hanner cynta prysur yna. A Ronnie Hollingshead yn dod ymlaen yn ei lefe. Dim byd gan Ben Hughes I wneud mewn gwirionedd. Meddwl beth oedd wedi elwa o'r profiad. Wedi gallu neud I restr siopa fe falle. A'n edrych fel y hanner cynta, lle oedd Cymru reoli'r meddiant. Ail hanner mewn nhw'n reit debyg. Joel Colwill, colli'r bêl rhwng yn goesau fe, ond yn barhau mewn meddiant. Low. Cottrell. Poole. Ni'n hapus I bod yn amneddgar ar ddechrau yn hanner cynta. Colwill ar lawr, ond oedd I ar y bêl. Poole. That's Joel Colwill. Bevan yn gadael y bêl, yn twllod sund. Rhywun Colwill. Yn at Crew. Jäger yn llithro fewn. A mae Cottrell di aros ar lawr. Cymru rhai chwarae, Cottrell ar ei drad. Poole. Mae Leeson gael am y bêl awr o dde. Leeson, tacl dda amserol gan David Jäger. Hollingshead. Cyfle cynta, iddo fe. Wedi cael cap o blaen. O, sgiliau da. Colwill. Colwill, mynd am ergyd isel. Sgiliau da gan Congreve yna. Gwnydd Reinen yn yslys de Liechtenstein yn hanner cynta. Yn edrych fes o'n mynd I barhau I roi problemau I Lucas Graber. Noah Graber yw hwn sy'n clirio. A Joe Lowe. Sgorio'r unig gol y gêm hyd yn hyn. Harris ar rediad, Colwill ar bêl. Colwill. Yn llithro'r ergyd yna. Dim problem I Uri yn y gol. Os oedd unrhyw un o'r golwyr angen newid, fi'n meddwl falle taw Uri oedd yr un
nid un Cymru. A Lucas Ferling ar y fainc i Liechtenstein. Uri oedd yn y gol wrth i y tîm yma golli 4-0 yn erbyn Sweden yn y ffenest diwetha. Leeson. Yn gymryd tafliad at Hwyl. Low. Oedd Bevan. Bevan yn cario i hanner Liechtenstein. Lle mae chwaraewyr Liechtenstein i gyd yn iste. Yn anodd i torri lawr yn y hanner cyntaf ar y 10au. Gweithio meddiant Cymru. Crew. Yn troi'n bert. Wel da gan Charlie Crew. At Joel Colwill. Leeson. Yna floc ar y croesiad. Colwill yn troi. Ac yn throi yn twyllo. Bas mlaen at Harris. Colwill yn parhau ar ediad. Leeson. At y post i pella. Graber. Yn roedd i allan am gic gornel. Edrych oedd yn mynd am y gol fyna. Wedi drysu. Yng Nghofen Newid cyfeiriad am yr hanner. Ond cic gornel yw i. Joel Cottrell sy'n mynd draw i gymryd. Ar benthyg yn Stockport, Joel Cottrell o Abertawe. Tymor yma. Cottrell ar gic. Sund methu penio'n glir. A Hwyl yno. Sa'n gael oedd Hwyl yn disgwyl hwnna. No Afric. Mae'n at Sund. Sund yn colli meddiant. Crew, mor gryf. Ac yn ennill y gic. Gic rydd i Gymru. Sund ar drosedd. Low. At Hwyl. Joel Colwill. Crew. Congrif gath llawer o look yna, yn y cynta ddim yn cael look lawr chwith tro hyn. Crew. Hwyl ymlaen at Colwill, ysodliad tuag at Harris. Leeson. Yn y gornel yn trio curo Jäger. Ennill tafliad. Joel Colwill. Hwyl. Joel Colwill yn casglu. At i frawd, Rubin. Bevan. Ergyd yna. Iddo fe. Camgymeriad, Pryn, gan Charlie Crew. Nawr ydyn ni am weld yr gwrthymosod gan Liechtenstein. Kindle, di gael ei ynysu, oedd yna 3 chwaraewr mewn coch o gwmpas e. Low yn un ohonyn nhw. Mae fe'n lledu'r bel at Luca Hwyl. Rhediad gan Rubin Colwill yn galw am y bel. Sodiad gan Mark Harris tuag ato fe. Luke Harris yn eon. Mark Harris ddim yn y garfan yma. Luke Harris. No Afric. Low. Yn troi. Yn colli bec. Joel Cottrell. Joel Colwill. Allan Charlie Crew. Congrif. A croesiad. Ar un y cor bach. Ac Uri. Yn glynu'r bel i'w frest. O Joel Colwill. A Luke Harris yno. Joel Colwill methu cael blaen troed i'r bel o flan Uri. Joel Colwill yn torri fewn i tîm cynta Caerdydd ar un o bryd. O'n ni'n gweld Gavin Chesterfield oedd i tan o'n ni.
hanner amser. Mae'n gweithio gyda Academy Caerdydd. Byddai'n hapus iawn i gweld datblygiad chwaraewyr fel Joel Colwell. Cael y cyfle heddi. Cottrell. Byddai da gan Cottrell. Ond yn y diwedd. Grabber. Yn lle di mae Sund yn neidio mewn i bob tackle ar hyn o bryd. Gwyllt gan Sund. Grabber yn rhoddi allan am dafliad gan bod David Yeager ar lawr. Leeson ar tabliad yn ôl at Hwl. Bevan. Hwl. Hwl i mynd hir. Grabber yn ôl at y golwr. Low y peniad yn ôl at Hwl, oedd Beck yno. Bevan. Rhywun Colwell pas dda gan Congreve tuag at Cottrell, ond ni am ddod nôl ar gyfer y gicrydd. Low. Dros 10 munud wedi mynd o'r ail hanner. Tempo wedi bod tipyn arafach falle nag oedd hi erbyn diwedd yn y cynta. Cymru tipyn mwy amyneddgar gyda'i chwarae. Liechtenstein wedi bod yn anodd i torri lawr. Cymru'n mwy na hapus i symud y bêl ar draws y cefn. Leeson yn gofyn am y bêl lawr dde. Nôl mae'n mynd at Low. Crew. Hwl yn ei helpu ddim mlaen at Leeson. Leeson ar croesiad. Cottrell yn codi yn y cwrt. Mae'n cael ei glirio. Neb yn aros am y bêl i Liechtenstein, felly Cymru mynd i ddod eto. Ton arall o bwysau gan Cymru. Leeson. Sy'n mae'n heibio i Yeager. Bevan. Mae'n at Cottrell. Colwell o flanau, ond lledu at Congreve mae'n neud. Cyn chwarae da gan Congreve a Colwell. Congreve dal i fynd yn y cwrt. Congreve cael ei lorio. A mae'n ag eco spot in. Congreve yn lon llaw trwy gyda lan y cynta. Cynta ni weld e. Yn rhoi amser caled i Liechtenstein yn yr ail hanner. A mae fe'n ennill. Cic o'r spot in. A cyn chwarae gyda Rhywun Colwell. I fynd lawr y chwith i ennill. Y cyfle yma nawr a Colwell i hunan sy am i chymryd i. Yn chwarae'r bas na fewn tuag at Congreve. Gath Colwell 2 gic o'r smotyn yn erbyn Denmark yn y gêm gystadleuol. Nôl mis Mehefin a sgorio'n 2. A dim cymewngeiriad, tro yna chwaith lawr y canol.
Yri'n cael ei yrru, y ffordd anghywir. A Rwbyn Colwell yn ymestyn mantes Cymru. A'i drydedd gole i dîm D23 Cymru a'r trydydd o'r smotyn. A chwaraewr sydd wedi cael 8 cap ag 1 gol i'r tîm llawn. A sôn bod e'n dod lawr i'r tîm 11 yma i dagu hyder. A mae'n sicr yn neud yna, mae'n helpu'r tîm yn codi y perfformiad hyd yn hyn. Sicr yn erbyn Denmark. Oedd hi cartre. Oedd e'n gawr iddyn nhw yn y gêm yna. Yn gêm o dim disgwyl i nhw gael pwynt. Mi nathon nhw a gallen nhw fod wedi ennill hi. Yn hwyr, mi oedd Charlie Savage cael cyfle yn hwyr i gipio'r triffwynt. Ar ben y 2 gol gath Colwell o'r smotyn. Bel yn hir tuag at Luke Harris yn rheoli. Mi oedd yn cam sefyll, ond y weledigaeth yno ar gyfer y bas. Mae'n ailyddio tipyn ohonw mynd i ddigwydd ar hyn o bryd. Liechtenstein a Cymru yn mynd i wneud newidiadau. Felly ag o Liechtenstein gynta, mae Julius Fisher yn dod ymlaen yn lle Kenny Kindle. A mi fydd Alessio Hassler yn dod ymlaen lle Emmanuel Sund. Emmanuel Sund oedd yn neidio gwmpas y lle gyda tacle gwyllt yn gynt yn y hanner yma. Angen iddo fe eistedd lawr am ychydig. Ond mae Pat Jones yn dod ymlaen yn lle Joel Cottrell i Gymru. A newid cynta o'r chwaraewyr tu allan i'r gol i Gymru. A'r newid arall yw Cian Ashford oedd yn newid hwyr i'r garfan yma. Un arall y chwaraewyr Caerdydd yn cymryd lle Joel Colwell. A ni'n siarad gyda am ti Gavin Chesterfield yn falch o weld cynnydd Joel Colwell. Fi'n siŵr bydd e'n falch o weld Cian Ashford yn datblygu hefyd y cael y cyfle fan hyn. Bydd e'n chwarae i tîm Caerdydd yn Cwpan Cyngre'r Cymru yn gynt. Sgorio yn ebyn Cambrai yn y clydach. Iddyn nhw fynd trwyddo ar gicio'r smotyn. A sgorio 4 yn erbyn Hwlffordd. Nath sereni yn Ewrop. Felly Cian Ashford wedi creu digon o argraff i gael galwad hwyr i'r garfan yma. Gwaith agan Luke Harris. I ddwyn y bel. Luke Harris yn camu fewn i'r cwrt. A'r ergyd methu taro y rhwyd ochr hyd yn oed. Mi oedd Alessio Hassler yr eilydd yn ei ddilyn yr oll ffordd. Nes yn ei digon i amharu ar Luke Harris. Tim Uri ddim yn gofod gweithio i gadw'r ergyd yna gan Luke Harris mas. Schlegel yn rhoi'r bel mas am dafliad. Crew. Yna drosedd fan hyn gan Gymru. Cic rydd i Liechtenstein. Just to reiterate that second substitution for visitors, number 18 has left the field, Emmanuel Zoom, and his place is number 6, Alessio Hassler. Uri yn mynd i fynd yn hir. Jäger, mae'r pwysau ar Hwl yn
llwyddo i fugeilio mas ymdafliad. Siap mwy ymwysodol gyda Liechtenstein ers i newidiadau nhw. Anodd gweud y gwaniaeth rhwng Beck a Julius Fisher yn y llinell o blaen. Y ddau'n gwisgo hebans bach gwyn. Crew. Rhwng goesau. Fisher. Ymlaen. A Jones yr eilydd. Jones methu rheoli. Frick. Noah Frick nôl at Uri. Diddorol gweld Noah Frick yn yr amddiffyn yn y gêm yma. Y rhif 9, disgwyl gweld yn chwarae yn y safle rhif 9. O hwn, mlaen, Pat Jones, fel ymwysodwr, a draws gig y gol, a mae Colwell yn sgorio i ail. Liechtenstein methu a delio da'r croeser yna gan Pat Jones, a Rubik Colwell yn y fan ar lle. Tair i ddim i Gymru. Fel gyda'r gol gyntaf yna, y croesiad ddim yn cael ei glirio gan Liechtenstein. A Cymru yn elwa. Bydde Matty Jones tipyn mwy hapus da'r sgôr ar hyn o bryd. Gymrodd i dipyn i dorri amddiffyn Liechtenstein. Yn tair gol o fantes nawr. Os oedd unrhyw amheuaeth am y fuddugoliaeth, mae honno yn edrych ar reit sicr ar hyn o bryd. A mi'n siŵr bydd Matty Jones eisiau cadw lefel y perfformiad yn uchel. Achos dyna yw'r gol heddi. Does dim triphwynt ar ddiwedd y gêm. Ond mae yna daith i Lithuania. A paratoi i hwnnw yw'r nod. Ond mae yna gyfle, fel yn gweud yn y gêm yma, ar gyfer y chwaraewyr ifanc. Nhw gael profiad, ond yr goliau wedi dod o'r rhai mwyaf profiadol. Joe Lowe, ond wedi bod yng Ngharfan. Rob Page dros y haf, a Rubin Colwell, 8 cap. Iddo fe wedi cael 2 gol i adio i'r ddwy. Gath e yn Denmark. Congreve. Ac am mwyn i tia hanner ffordd trwy'r ail hanner. Wrth i fi gymryd sip o ddŵr. Mae'r chwaraewyr yn mynd at y fainc i gymryd dŵr hefyd. Mae'n dal yn boeth yma. Dal yn glos. Atgoffa chi am y gemau sydd i ddod ar sgorio. Disadwn fori. Mae'r bala yn gwynebu Queen's Park o'r Alban, yng nghwmpan her Alban. A wedyn ni y gemau Ryngwladol sydd yn weddill i tîm Rob Page. Oedd i cartre yn Latvia, nos lun. Dalled yn dechrau'n cwarter 20 munud wedi 7. A i'r tîm Danin ar 20. Y gig gyntaf am 4 o gloch. Round i mawrth. Ail gêm ragbrofol Cymru yn y gemau i gyrraedd pencampwriaeth Danin ar 20 UEFA yn Slovacia yn 2025. Ydyn nhw'n gallu cadw'r momentum yn yr ymgyrch yma wrth cael triphwynt allan yn Lithuania. Y tair gêm cyntaf i Gymru oedd i cartre. Denmark wedi bod, Lithuania i ddod wrth hyn ac yna o Gweriniaeth Czechia wrth y mis nesaf. Dechrau anodd i'r grŵp, ond tipyn o gyffro am y tîm yma i Gymru ar y lefel yma.
Cool. Bevan o'r cefn. Dan at Congreve. Criw dan bwysau yn fyna gan Beck. Harris ymlaen tuag at Pat Jones, yn cael ei giro i'r bêl gan Uri. Frick. Yn y Schlegel. A mae Graeber yn ildio meddiant, ond mi oedd yna drosedd yn ôl Tim Marshall y dyfarnwr. Uri gyfle i Uri hwn lan tuag at Beck a Fisher. Bevan oedd ar peniad. Sgôr i weld tu ôl i Ronnie Hollingshead yn fyna. Tair i ddim. Llechen lan hawdd iddo fe. Leeson yn curo Jäger i'r bêl. Jäger yn un dda yn y canol. Mae'n llwyddo i gael y bêl tuag at Fisher, ond Bevan ar dacl. Harris. Ennill tafliad oddi ar Beck. Harris yn ôl at Low. Leeson yn gael y bêl lawr y dde. Tipyn o le gyda fe. Mae Cymru yn agosau tuag ato fe. David Jäger. Gweld y bas hir yn dod. Felly cyfle Leeson i Sereni wedi mynd. Low. Bevan. Ebio i Fisher. Congreve a Colwell yn cyfuno unwaith eto. Fel nathon nhw ar gyfer y cic ysmotyn. A'n croeser na gan Congreve yn peri problemau. O Pat Jones yn y cwrt. Gelias Jäger a rhoedd i allan am gic gornel. Mae fe di aros lawr. Mae angen dau o gyd chwaraewyr i helpu fe gyda'r cramp. Tipyn o gramp, mae rhaid. Mae na newidiadau am ddod. Nhw'n paratoi ar y fainc. A mae Cymru yn sicr am wneud newidiadau. Mae Josh Thomas a Charlie Savage yn aros i ddod ymlaen. Siawns bydd yna newidiadau Liechtenstein hefyd. Elias Jäger ar ei drad. Cael ei hel o'r maes. Angen dod nôl mlaen o'r yslys bella. Newidiadau ddim yn dod i Gymru tan ar ôl y gic gornel yma. Congreve yn gymryd y gic. Uri unwaith eto yn trio dyrnu ac yn methu. Ac yn ffodus iddo fe dim un o chwaraewyr Cymru yn aros wrth y postyn bella tro hyn. Fel nath Low yn hanner cyntaf fel nath Colwell yn gynt yn y hanner yma. Lucas Graber fewn at Noah Frick. Da'n cyfuno. Schlegel. Lan at Fisher. Fisher. Cael ei giro'r bêl gan Bevan fyna, dyn nhw ddau gorff yn dda. Harris yn ôl yn ddofn. Luke Harris. Leeson ar y dde. Tipyn o le. Dyma Leeson. Pat Jones y cynnig unan.
Ond nôl ni'n mynd at Joe Low. Congreve yn cael ei yrru i nôl at Joe Low. Hwl. Lucaris. Crew. Hwl. Pat Jones yn cario'n dda. Lucaris yn troi yn y cwrt. Lucaris! Heibio'r postyn! Pa mor agos oedd hwnna? Am gyfle i Lucaris yn ei gap cynta i'r tîm D23. Bron a cael cyfle, ond dyna fydd ei gyfle ola fe. Mae fe'n cael ei elyddio nawr. Bron iddo fe gael y gol i goroni perfformiad cryf yn ei gap cynta. Josh Thomas yn dod ymlaen yn lle Lucaris. Mae Charlie Savage yn dod ymlaen yn lle Reuben Colwill sy'n sgorio 2. Fel ni'n gweud, Charlie Savage bron yn cael y trydedd yn erbyn Denmark. Mab Robbie Savage wrth gwrs, mae'n enw'n gyfarwydd. Gynt o Manchester United wedi bod ar fenthyg yn Forest Green Rovers tymor diwetha. Nawr wedi arwyddo i Reading. Mae'n ailyddio am ddod mlaen i Liechtenstein hefyd. Mae'n edrych yn am aros i'w gweld nhw. Mae Philip Capelli yn dod mlaen yn lle Noah Graber. Ac mae Luca Beck yn dod mlaen yn lle Liam Krantz. Prin nes i enwi Liam Krantz yn y 75 munud cynta'r gêm. Gen i weld faint glywyn ni am Luca Beck. Chwarter awr yn weddill. Chwarter awr i Gymru barhau gyda'r safon maen nhw wedi dangos yn y gêm hyd yn hyn. Maen nhw'n dal i reoli'r feddiant. Barhau greu cyfleoedd. A dyn nhw'n barhau i sgorio 3 yng nghefn y rhwyd hyd yn hyn. Ashford yn cael ei giro. Gryf fyna. Trosedd gan David Yeager. Rhyw wedi aros ar lawr am bach yn hirach na bydde Matty Jones yn hoffi yn hwyr mewn y gêm yma. Ddim eisiau colli chwaraewyr cyn y trip i Lithuania. A dyna'r balans mewn gêm gyfeillgar. Ddim eisiau gwthio unrhyw un ormodol. Savage. Cynta ni weld o'n o fe, fe'n trio gyrru'r bêl mlaen tuag at Thomas. Cyfle i Savage o'r gic gornel i roi dosbarthiad. Mae Thomas yr eilydd yn aros yn y cwrt bach. Mae'r 3 cefnwr canol yno yn aros. A Joe Low gath peniad clir fyna digon o amser gyda fe. Yn trio penio lawr eto. I gyd chwaraewyr ac mae'n casglu. Nawr yn trio yr bêl fewn gyda'i drad. Joe Low. Cadw'r bêl. Congreve at Leeson. Leeson godi'r bêl yn uchel. Ond hi'n chwilio fewn tuag at Owen Bevan. Mae'n Owen Bevan methu cael peniad nôl ar draws gig y gol, a mae allan am gig gol.
O'r 5 gath I cap cynta nhw yn dechrau'r gêm yma. Dau nhw dal ar y ca. Mae newydd wedi dod ymlaen yn Cian Ashford. Felly, digon o'r resymau bod yn bositif i'r rheolwr. Fe fe adeiladu ac arfan ar hyd yr ymgyrch yma. Poole. Mae Gleeson yn troi, mae Pat Jones y galw, mae Bale llwyddo I gasglu yn y gornel. Ashford o'i flaen e. Ond symthyn nhw. Oedd Alessio Hassler. Eilydd Liechtenstein yn ildio cic gornel a mi fydd Charlie Savage yn mynd draw i'r ochr draw. Mae yna eilydd arall yn dod ymlaen I Liechtenstein. Mae Cillian Buchel yn dod ymlaen yn lle Elias Jäger. And in the space number 13, Cillian Buchel. Cymryd I amser I ddod oddi ar y ca. Jäger. Dim fas da nhw mantes I amddiffyn. Mae da nhw angen I amddiffyn cic gornel I Gymru. Charlie Savage sydd wedi bod yn aros yn amyneddgar. Eilydd I Gymru yn dal y cag. A mi fe'n gwabrhau I aros, achos nawr mae Cymru am wneud I eilydd arall nhw, sef Owen Beck yn dod ymlaen yn lle Cameron Congreve. Bach mwy hast ar Congreve I fynd oddi ar y ca. Ac Owen Beck o Lerpwl. A benthyg yn yr Alban ar un o bryd, gyda Dundee. Charlie Savage. Mae yna ddau chwaraewr Liechtenstein ar lawr yn aros am y cic gornel. Low yn penio nôl. Ac yn syth I ddwylo Tim Urry. Beck wedi cael cyfnodau, dau gyfnod ar benthyg cyfnod diwetha, un yn Portugal. Heb lot o lwc yn cael gemau yn dod nôl ac yna mynd allan Bolton. Pat Jones yn un ddau gasglu y bel hir yna gan Savage. A nawr mae'n gyfle i'r gydio. Beck yw e. Ar draws at Gleeson. Ashford yn edeg I gael y briwsion yma yna. Methu curo Noah Frick. Poole a chan at Gleeson. Yna wrthiad fyna gan Alessio Hassler. Mae yna Hassler methu dianc ar Bale. Ashford. Ymlaen at Thomas. Thomas yn tynnu ddi nôl. Mae gormod o chwaraewyr mewn glas yno. Am ddiffyn da gan Liechtenstein. Hassler. Yn hapus I ildio'r tafliad I arafu pethau lawr. Ac o bach o saib. Mae Cymru nawr, fel o'n nhw ar ddiweddan y cyntaf yn dechrau. Pwyso a pwyso. David Jäger fydd ar tafliad. So, ymlaen at Philip Capelli. Capelli'n gwisgo 5 yn ganol ca, mae Noah Frick yn gwisgo 9 yn y cefn. Yn rhifau, Liechtenstein dros y shot. Ond maen nhw wedi bod yn reit drefnus ar y 10au yn cadw Cymru mas. Problem fwyaf nhw wedi bod yw'r golwr. Beck. At Ashford y ddau eilydd y cyfuno. Nôl at Beck yn ymestyn amdani yn llwyddo I gadw I at i'r chwarae ac yn ennill. Cic gornel oddi ar Alessio Hassler. Cyfuniad gwych gan Cymru fyna. Yr elyddion Beck ac Ashford. Beck yn nai I Ian Rush. Yn siarad amdano fe. Ac ydy fe'n creu yn fan hyn.
Low gath peniad. Ac aside 5 munud ola y gêm. I Matty Jones, 5 munud I gadw I chwaraewyr yn ffit ac heb anafiadau. Savage. Dydd mawr, thiwrin mawr I Gymru. Mae'n lawio fyna. Cillian Bwchl wedi llawio, ond dim apelio o'r rhai sy'n tipyn agosach na fi. Tafliad I Gymru. Thomas. Crew. Mlaen. A Pat Jones yn troi. A Noah Frick. Ydi hen arfer ac ymosod yn amddiffyn yn fyna. Savage ar arwydd. Savage ar gicornel low. Pwynnu nôl mewn i'r canol. Liechtenstein, methu a clirio. Charlie Crew. Cedi'r bel tuag Savage. Cynnig unan eto, yn Ashford yn cario. Ashford yn gosod Crew. Yn galw am croesiad am mergyd yn fyna. Crew. Yn at Ashford yn troi. Cedi at Beck. Beck o'n gryf. Yn ennill y bel yn ôl mewn i'r canol. A gol arall I gyroni. Perfformiad cadarn gan Gymru. Thomas oedd a hi ac yn mynd draw I ddiolch I Beck am y wastanaeth. Beck nath wneud y gwaith caled I gyd. Yn gryf I ennill y bel yn ôl. A Thomas jyst yn fod gwyro I fewn. Yn y fan ar lle. Yn curo'r golwr Tim Urry. Mae'n beder. Liechtenstein yn ail ddechrau'r gêm. Ydyn nhw'n gallu cael rhywbeth cadarnhaol o'r gêm yma. Gol gysur fyddai. Dyn nhw ddim wedi edrych yn agos at sgorio. Dwi ddim wedi bod yn sesiwn ymarfer amddiffyn heddi I Gymru cyn y gêm na mewn Lithuania. Jones, syth at y golwr. And mi oedd yna gam sefyll. Bydde hi ddim wedi cyfri. Mae Cymru wedi cael tipyn o ymarfer ymosod a trio torri'r amddiffyn, llinell amddiffyn sy'n eistedd mor ddwfn na Liechtenstein. Matty Jones yn disgwyl yr un peth wrth Lithuania nos Fawrth. Agosau at ddiwedd y 90. Munudau yn weddill. Ac ar ôl cael y pedwaredd gol na, mae'n bosib colli canolbwyntiad. Mae Cymru yn parhau I fod yn ddisgrifiedig hyd yn hyn. Crew. Gweld yr hediad gan Beck, nath greu y pedwaredd gol. Thomas nath sgorio'r pedwaredd gol gael ei dynnu lawr yn fyna gan Schläger. Fischer yn casglu I Liechtenstein. Mae Beck yn galw y bel mewn safle eitha clir yn cam sefyll, ond oedd ddim galw y bel naeth ffordd.
Poole. Leeson. Crew. Wedi rheoli'r chwarae yn dda, Crew. Ond y pas yna ddim yn taro'r nod. Tafliad i Liechtenstein. Ni agosáid funud olar 90. Ashford yn ôl at Low. Poole. And Leeson. Leeson. Sy'n o'r bas blaen at Jones. Tafliad i Liechtenstein. Low. Low yn cario 5 chwaraewr mewn glas o gwmpas neb a with tackle. Charlie Savage yn mynd o bell. Yr ergyd yn syth i ddwylo Uri yn diwedd. Mae yna 4 munud yn cael ei ychwanegu ar ddiwedd y gêm. 4 munud i Gymru adio at y 4 gôl maen nhw wedi sgorio hyd yn hyn. Capelli yw hwn i Liechtenstein. Ni am ddod nôl am Gecrydd. Uri. Frick. Mae'n am bas hir. Letraws. Di at Beck. Yr eilydd Beck, hynny yw. Y ddau Beck yn fan y llinell flan hyn o byd. Leeson. Mae yna Jones, ond Cymru'n cael ei gyrru nôl. Bevan at Crew. Ar draws at Leeson. Ashford yn gone mobil. Cynnig un gyda'r rhediad. Leeson yn dal i fynd, heibio Jäger. A Heslip. Roedd i allan. Gyfeillgar am y drosedd. Charlie Savage a Leeson sy'n ben y bel, ond Savage sy'n am ei chymryd i. A Thomas ar y postyn agosa. Bron a twyllo Uri y symudiad yna. Uri just yn ei digon i wadu y cyfle yna i Thomas. Gwaith da gan Uri am unwaith. Nawr cyn i chi'n gadael ni. Cofiwch bala yn erbyn Queen's Park nos fory. A gêm rhwng Cymru a Latvia nos lun. A gêm y tîm yma. Cymru D21 yn erbyn Lithuania. D21 round i mawrth i gyd yn byw ar sgorio. Low. Beck yn dwy'n y bel. Os yna gyfle i... Wel, o'n i am ofyn os yna gyfle i Liechtenstein. Torri llechen lan Cymru, ond Cymru yn dwy'n y meddiant. Charlie Savage yn oedi. Mae'n rhoi'r cyfle i Pat Jones greu lle unan. Ashford ar cyffyrddiad. Leeson yn mynd am gôl. Oedd angen y croesiad. Ond Leeson taflu trod at yr ergyd ac yn rhaid i allan am gic gôl. Oedd y symudiad yna i Gymru yn araf oddi. O'r
oedi gan Savage. I'r bas ôl yna, Gleeson. Angen ychydig bach mwy o dempo ar Gymru ar y degau i agor Liechtenstein. Ond 4 gol y fantes, does dim dadle gyda hynna. Mae wedi bod yn gyffyrddus heddi yn sicr yn y cefn. Hollingshead a rhywbeth i wneud ar ddiwedd y gêm. Dyna oedd cic ola y gêm. Rhyfedd taw golwr Cymru gathi, achos wedi bod yn hawdd iddyn nhw llachan lan i Ben Hughes a Hollingshead. Y goliau yn yr ail hanner yn dod yn gyffyrddus. 2 i Rwbyn Colwyl. Yr ola i Josh Thomas i adio at yr un gath Joe Lowe yn hanner cynta. Paratoi yn dda ar gyfer y gêm yn efo'n Lithuania. Dydd Mawrth. Dyma ni'r goliau. Gewch chi edrych arnyn nhw. Unwaith eto gan Joe Lowe, Rwbyn Colwyl o'r smotyn ac wrth y postyn, a Josh Thomas. Pob lwc i Gymru, dan 11 yn efo'n Lithuania nos Fawrth. Gobeithio wnaeth chi ymuno gyda ni ar gyfer y gêm yna, ond fan hyn mae'n gorffen yn Cymru 4, Liechtenstein dim.